Prezidente Repúblika José Ramos Horta nomeia jurista Avelino Coelho hodi forma Komisaun Rekrutamentu no Selesaun Lei Organizasaun Judisiária. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Tribunál Dili sesta ne'e hateten, husi Prezidente nomeia jurista timoroan Avelino Coelho, tanba nia esperiénsia di'ak. Elementu ida, doutór Avelino Coelho, nia mak sei chair ba komisaun. Nia mak prezidente ba. Avelino Coelho, jurista, polítiku, integridade, nia preparadu ba missão. Prezidente Repúblika garante jurista Avelino Coelho halo servisu ho di'ak, hatán ba kestaun ne'e Prezidente Repúblika dehan garante tanba uluk kedas iha tinan 1999, Avelino servisu iha governu, hatudu prestasaun servisu di'ak. Foin lalais Parlamentu Nasionál liuhusi sesaun plenária ordináriu iha loron 16 fulan Dezembru, tinan 2025, deside deputadu Carmelita Moniz José eleitu ba Komisaun Rekrutamentu no Selesaun tuir Lei Organizasaun Judisiáriu. Lista kandidatu sira aprezenta husi bankada rua mak hanesan: CNRT aprezenta Carmelita Caetano Moniz, membru efetivu, no Siquito Monteiro, suplente. Husi PD aprezenta José Pedro Manuel Neves de Camões, membru efetivu, no Leonito Ribeiro, membru suplente. Ho nune'e prosesu ba votasaun liuhusi votu sekretu ho lista únika kandidatu efetivu sira husi bankada rua ne'e mak hanesan: Carmelita Caetano Moniz no José Pedro Manuel Neves de Camões, eleitu ho votus a favór 36, kontra 18 no abstensaun tolu. Emerenciana Pinto, STL News.